les ouvriers de Rouen. Savons-nous bien tous, tandis qu'en nos demeures, nous laissons, en songeant, passer sur nous les heures. Moi, tandis que j'écris, que d'autres s'en vont dans les fêtes bruyantes, en France, près de nous, sont des bouches mourantes, dont nul n'entend les cris. Ah, nous sommes des fous, bien des misérables. Nous jetons aux prisons, aux bourreaux, les coupables, et nous disons, horreur. Le bandit, il est vrai, frappe au cœur sa victime, mais nous laissons mourir. Il est plus magnanime, faisant moins de douleur. Et nous nous disons grands, justes, bons et paisibles. Hein, quand nous paraîtrons assis terribles de la postérité, ne disons point trop haut, de peur des ombres pâles, dont il évoquerait encore les derniers râles, ce mot, fraternité. Ouais, depuis plus d'un an compté par la souffrance, on mourait à Rouen, n'ayant plus d'espérance, quand nous l'avons appris. Nous ne le savions pas, et les plaintes des mères et des petits-enfants, dans les bises amères, pleurait toutes les nuits. Nous savons maintenant, point de cœur vulgaire qui pèse leur offrande. Il faut sauver nos frères, sans perdre un seul instant. Donnons sans balancer, donnons jusqu'à nos armes, tous, qui que nous soyons, âmes, enfants ou femmes, on tue en hésitant. Vite, tandis que nous disons, il faut souscrire. La nuit, dans les chemins, un pauvre enfant expire. Car nous le savons tous, quand les pères n'ont plus aucune nourriture, les enfants, dans les champs, s'en vont à l'aventure, sur la pitié des loups. Ils s'en vont, et la ville est au loin effacée. Ils ont peur. Les plus grands prennent l'arme glacée, les petits par la main. Ils s'en vont, et sur eux se répand la grande ombre. Beaucoup ne souffrent plus, hélas, car le froid sombre affaiblit la faim.